Senza la tua frase non ha senso, quindi... Dimmi la frase Adel puoi fare la frase ora Però apri la spada, se non ti posso fare bene Prima colette di cameriere tutta l'Elsa, passano 20 anni Infatti che l'ha rifrozen, ah c'è un altro Elsa Ma tu ti rendi conto che...